Thank you.
Fólk. Þetta er gaman að vera hérna. Úkislega gaman að vera hérna. Velkomin í arena. Já, allavega í anda með í okkur. Í anda. Við erum reyndar einu, tveir ásamt kast. Ásamt production teiminu. Og það verða því miður ekki leikir. Leikmenn munu ekki spila hérna tímabundið með hvernig sóttvarna aðgerðir eru hérna hjá arena. Já. Og þá einmitt þurfa bara liðin að vera heima. En það gott að vera hérna samt. Já, við erum við það. Þetta alveg frábært. Og þetta gekk. Og það bara, þúst, þú heldur maður komin í gírinn. Ég heldur betur. Spenntur í þennan leik. Umspilið fyrir season 3. Já, umspilið það hvort að verða Rútar eða Þorbjörn sem að komast upp í úrvalsdeild. Þeir eftir náttúrulega helgamótið í sumar, þá unnu þessi lið sér inn réttin til þess að keppa það, hvort liðið fengi að fara upp í úrvalsdeildina, úr áttundeldinni sem eru nafnabreytingar frá því í season 2 sem voru þá efri deild og neðri deild. Akkurat. En væri samt ekki ógæslega sniðugt að kynna okkur. Jú. Það vill svo heppilega til að ég giljakur og sá sem er með mér hérna. Ég Guttix. Og við erum líka spilarar í áttundeldinni, við erum í Berserkjum Bifrastars. Yes.
erum búin að vera að taka þátt í mótinu frá því season 1. Já, og þetta verður spennandi season, held ég, sko. Þetta verður alveg eitthvað stórt, sko. Við erum komin. Við erum komin. Merit. Og það verður bara stærra og stærra með tímanum, sko. Já, og ég er ógæslega spenntur fyrir þessu. Og vonandi eru þið góði áhorfendur það líka. Yes. Og við erum bara að fara in-game núna. Mm-hmm. Liðin eru klár. Og við förum yfir það hverjir eru í liðunum mm-hmm. þegar við erum komum með upp á skjáin, líklega best. Annars bara, hérna, fylgist þið vel með og njótið. Já, já, þetta áttur að vera eitthvað æsuspennandi. En við byrjum hérna í Nepal, fyrsta mappið. Og í Þorbjörn er það sem sagt Bjarki Seint, Father Thug, Steppi, Benni, Titan og Actually Alda. Já, og í rútum eru það Gull, Gaur og Partus, Bessi og Gummi, Woody, Moody og Shocked Overwatch, já, Shocked OW, sem að mynda line-upið. Við erum hérna í Nepal. Þetta var, er þetta ekki Shrine? Þetta er Shrine. Þetta er Shrine. Og við bara byrjum. Já, sjáum þá koma hérna, sjáum við svona hver verður fyrstur point, sýnist reyndar, miða við. Að faðir þau gætti alveg geta komist auðveitlega og trublaði sem fyrst. Já, en hann er stoppaðir. Hann er þáttir stoppaðir og við sjáum að það er mikill munur á því sem þessi lið er að spila. Mm-hmm. Við erum með hérna svona Sigma og Wrecking Ball kombo hjá Þorbrinni með Steppi Fettur. Dær DPSa daldið, út með Tracer Genji. Og svo ertu með daldið meira svona meira rush hjá hrútum mm-hmm. sem er að spila Ryan Saryu. Það eru að spila Cassidy, Cole Cassidy. Já, og hann heitir ekki með grínleikur. Hann heitir ekki með grínleikur. En Rútar taka fyrsta point hérna. Taka hann fyrsta pointið. Og sjáum hversu lengi þeir geta haldið í. Húnandi eins lengi og þeir geta. Þorbjörn eru að búin að breyta. Eru aðeins að matza Rúta. Mm-hmm. Eru komin yfir á Rænsarju og eru komin mei. En þeir halda Genjiðinum. Þannig að og eru komin hann á pointið, þeir bara taka pointið út af, skelfilegt. Já, en þetta var samt flott play hérna hjá Rútum, við settum bara upp einn meyvegg og fór bara hann á pointið. Kemur út chatti frá Guðlaugum, tekur tvo. Guðlaugum segir bara nei, stopp, þið meyvið fá 11%. En núna ætlum við að taka þetta tilbaka. En þeir standa þarna upp með 15% á móti 20% og eitthvað á teljandi. Já, bara spurning, hvað að Þorbjörn ætla að gera í raun og veru ef þið ætla til dæmis að geta tekið út þessa vígalegu tanka hjá Hrún, þá þurfa frá Hrútum, þá þurfa þið náttúrulega að koma með eitthvað svaka plan. Það kemur upp gluggi, þetta virðist aðalega bara vera til þess að kaupa smá pláss af því að Þorbjörn fer bara í hináttina. Þarna fellur samt Benni, sem að þýðir að Þorbjörn er að fara aftur hérna 5.6, núna 4.6 þegar Bjarka er hent út af. Þið splitta upp töngunum í Hrútum og reyndu að taka út Partus en það gekk ekki alveg upp. Þarna fellur afgangur á Þorbirni. Hrúta voru rosa fljótir að bjarga liðsfélaga sínum. Þeir voru með þetta alveg á hreinu hvernig þetta snúa sér í þessu. Og þá er bara að sjá, núna fer þetta í last push territory hjá Þorbirni. Partus kom með graf. Partus sem er grafið, heldur í það, það eru fjögur ull. Kemur útsjátti en hittir ekki almennilega. Er fallinn, dottinn út af og þarna fer næstur Steppi. Hann shocked er algjörlega stórhættulegur á svona Lucio. Hendir hana í soundbarrieran Titan en allt kemur fyrir ekki, hann fellur. Kemur út hænum, Blizzard, allt til að stoppa þau. Það er enginn að fara að komast neitt úr Þorbjörni meira pointið. Þessu... Nei, þeir hefðu átt aðeins að hugsa út í það fyrst að þeir vissu að Hrútar eru með shocked á Lucio að þeir áttu aðeins að breyta taktikinu og fara annað. Já, en það var náttúrulega spurningin einmitt sko, hvort vilja þær kaupa sér aðeins meira plássi eða fara beint inn í Hrúta. Mm-hmm. Eða þeir hefðu farið þarna beint í vinstri og náttúrulega Hrútar bara biðu þarna við dyrnar. Þetta er spurning rotation og Þorbjörn var ekki með rétta rotationið akkurat þarna á þessu mappi. En núna fyrir við erum á Village og þar eru alltaf aðra reglur sem gilda. Benni sýnist mig að vera kominn yfir á Hanzo, annars halda er raun að veru
sama line-upinu. Já, Steppi er líka kominn á mig. Já. Nei, á Kasti, hann var á mig. Annars eru hrútar með allt nákvæmlega eins og við vorum með aðan. Eru mjög sáttir með line-upi sitt, en gæti verið Skilja. Þeir að breyta ef Þorbjörn nær að koma einhver í gang. Já, þeir koma hérna strax mjög flott fíld frá honum Woody. Bjargaði hann að gulum gaur og þegar að Þorbjörn mistu þarna steppa þá bökkuðu þeir bara leið. Við sjáum samt að hrútar eru ekkert að flýta sér að fara á pointið. Þeir halda ennþá þarna þessu hægrandi við dyrnar. Er ábyggulega að beita á niður þannig að þeir geta gert eitthvað. Þetta gæti enda illa fyrir sjokk sem einn á pointinum akkur núna. En ágangurinn á liðin hans ekki langt undan og tilbúin að hjálpa honum. Faðurfellur hratt niður. Nær engum í pinnið. Þetta var flottur veggur frá honum Gumma til að stoppa þau og skilja þau að. Já. Og að taka þessu þau síðan út eitt að einu steppi einn á punktinum. Og Shocked Overwatch og Pardus eru þarna bara. Þeir eru bara þrifa gengið sko. Þeir eru bara skúra. Koma sér aftur upp hann á hægrándið. Sýnist að Þorbjörn sé á leiðinni upp. Já, þetta. Þeir eru komnir þannig upp á hægrándið að reyna að fara vinstra megin að pointinu. Kemur út úr hind og frá út í. Fellur Benni, fæðistræki kemur hann að beint gegn. Kemur út sjátt eftir sjálfri. Þetta bara, nei, heyrðu, stopp þeir eru döðið sko. Þetta var svakalegt. Já, þau bara Þorbjörn átti engan sens í þetta. Nei, Þorbjörn bara stoppuðu þarna og bara komist ekkert. Þeir eru fastir inn í herbygginu, hafa gluggi og svo komum bara að segja þeirrið. En sikkur liðið hefur eitt ult í augnablikinu stutt í nokkur hjá báðum. Já. Faðir þögg sínist með verður komið sjáttir. Kemur hænún. Pardus er að nálgast þarna. Er að nálgast grafið sitt. Næri heldur en Bjarki er. Kemur út sjáttir, svaka sjáttir. Gæti farið vel, það kemur gluggi. En kemur samt flott bít frá Shocked. Já. Og bjarga og þeim alveg. Þetta fer ekki vel fyrir Þorbjörn. Þetta er bara alls ekki, ekki taka gangi upp fyrir Þorbjörn í augnablikinu, bara ekki neitt. Nei. En það má ekki gleyma, þetta er bara fyrsta rándið. Þetta er fyrsta mappið, annar ránd og við sjáum hvernig þeim gengur. Með það, þú veist, þetta getur allt snúist við, sko. Það er alltaf, möguleikin er alltaf til staðar, sko. Við höfum séð það í gegnum síðustu þrjár keppnir, tvö sísón af almenna og svo helgamótið að Þorbjörn á að sanna sig sem eitt þrautsegasta lið í þessum keppni. Graf, flott, fíld, en gerði því miður eiginlega ekki neitt því að þeir voru með Blizzard. Aðan kom Blizzardið. Frá, var það, hvort það var að Steppi, það var Gummi hérna. Þetta var Gummi sem var með Blizzardinn. Gummi með Blizzard, og Hrútar sem sagt taka fyrsta map. Og hann er Shocked Overwatch með Play of the Game. Þetta er náttúrulega eitthvað annað örugglega, sko. Þannig með glugga. Og hann bara klárar þetta. Hann drepur bara í alla þarna. Þetta er svona þeir eru út með BAP með þér. Það verða allir í liðinu til BSR. Já, akkurat. Það aukist, sem sagt, damage meterinn hjá liðinu þínum töluvert vegna hann er, getur verið óþægilega, sem sagt, góður damage dealer, sko. Já, ég meina, hvað er hérna mikið prósenta í gegnum Bakmyndó? Það er 35? 50? Já, eitthvað hann í. Þetta er alveg bara sjúklega mikið meira damage output í gegnum svona glugga. Við náttúrulega sáum það þarna að þú veist tekur Lucio sem að nú þegar er góður á móti öðrum heitum eins og Widow og svoleiðis og getur alveg hent. Hent Lucio inn í hvað sem er, hann getur alveg gert damage bara þess að bjarga sjálfum sér og til þess að drepa. Við erum setjum Lucio fyrir fram að svona glugga og hann þarf ekkert að gera annað en að skjóta gegnum hann. Það var náttúrulega bara. Hann er valuable pick. Á skína svona gæjar eins og Shocked bara algjörlega. Ég held að þetta væri þessi búp hana á hérna Sanctuary? Já, nei Sanctum, heitir hann? Því miður ekki það. Hann átti fullt af flottum búmi. Hann átti svakalega búpa. Ég elska líka þennan hérna skjá ógæslega mikið. Já, þetta er flott skjá. Vegna þess að þá getum við séð líka hvernig staðan er á leikunum. Í staðan fyrir þetta kemur bara allt fyrir. Já. Og nú býðum við bara þangað til að fáum að vita að
hver að velja map, náttúrulega Þorbjörn, þeir fá að velja já. Næsta map og síðan okkar rútar hvort þeir vilja taka defenda. Já, venda næsta map. Hvort þeir vilja gera atlögu eða venda? Já, gott orð, þetta er góð orð sko, ég ætlum kannski að koma þessu meir í gang. Það er spurningum að fara að vinna, Þorbjörn er búin að velja Junkertown núna, erum að heyra það. En það er spurningum að við förum að þýða öll þessi hugtök yfir á íslensku, já, svona hægt og rólega í gegnum season 3. Það fylgist með, við kannski vorum komin með allt yfir á íslensku áður en við vitið af. Já, áður seasonum er búið þá hljótið við að geta komið með. Já, góð orð fyrir öll úlftinn og allt þetta, sko. Við leggjum höfuðin í bleiti. Já, þetta er svo. Já, hann hafði verið að segja eitthvað að ég mitt umspilið er ekki eins og aðrileikir, þetta er meira eins og playoffs. Mm-hmm. Þannig að þetta er fyrstur upp í 3 best of 5 leikur. Þannig að það er nóg framöndan. Já. Sigursliði tryggir sér pláss í úrvalsdeildinni sem að kom fram hérna í byrjun. Já, en það verður æsi spennandi hver kemst upp. Það verður mjög spennandi. Ég, hérna, ef ég á að tala sem spilari, sko, þá eftir mína reynslu af helgarmótinu væri ég ekkert að móti því að hrútar færu upp, sko. Mér þykir skemmt, mér þykir sem spilari rosa bæjast hérna eitthvað. Bara mér þykir sem spilari vænna að spila móti Þorbjörni heldur en á móti Hrútum. Er það skemmtilegt að spila móti? Það er mjög gaman að spila móti Þorbjörni. Ég myndi sakna þeirra mikið ef þeir færu upp í úrvalsdeildina og væri ekki lengur í áttundeildinni. Þá myndi ég ekki fá að spila móti þeim lengur. Rétt. Þannig að enn auðvitað óska ég Þorbjörni náttúrulega góðs gengis í þessu. Þeir eiga ennþá möguleika. Þeir eiga alveg möguleika og eiga alveg skilið að fara upp í úrvalsdeildina. Hafa alveg unnið fyrir því. Það vantar ekki. Stóðu svo ógeðslega vel í helgamótinu og ég ætti að vera stoltur af því. Mér er búin að, þú veist, en eins og staðan er núna, þá 1-0 fyrir Hrútum. 1-0 fyrir Hrútum. Og það á náttúrulega, sko, það getur allt gest. Sko. Þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið. Ekki fyrir þetta búið. Og það verður bara einmitt mjög áhugavert að sjá. Þorbjörn núna er búin að velja Junkertown. Junkertown er náttúrulega þekkt fyrir bæði mikið aerial play og fyrir náttúrulega snæpra. Já, fyrsta pointið á mappinu er einmitt kjöri mapp fyrir snæpra. Kjörnar aðstæður, en líka einmitt mjög gott fyrir eins og ef þú ætlar að spila eitthvað svona umsátursdótist, divebomba með föru eða Echo, það er mikið gert af því líka. Þetta verður áhört að segja á. Mm-hmm. Kannski fá þessu sörningarskip. Kannski, það kemur allt í ljós. Já, það kemur allt í ljós. Með við hvernig bráðar. Ég þekki hinn leiðin, þá finnst þetta mjög ólíklegt. Já, með það mjög ólíklegt. Það er ekkert margir sem er að vinna með sörningarskipið, sko. Já, bara þarna. Fáum við von bráðum að sjá hvað. Já, ég heyri samt í heyri Sari. Já, ég heyri í hinum að þessum, ég heyri BAP. Ég er með eitthvað allt annað hérna fyrir fram að mig. Já, við erum ekki sérst að horfa á. Ég er með skorinn hérna fyrir fram að mig. Já, ég er með skorinn fyrir fram að líka. Og leikurinn fyrir fyrir stað. Kæmi mér ekki óvart að þið sjáu skorið bara líka, það sést ekki. Ætlum við að giska á hvað er að gerast? Ég veit ekki, það er einhver er að skjóta einhvern. Það er einhver að skjóta einhvern, annað liðið er að nálgast pildið og ætlar að byrja í daginn. Já, það er greinlegt, ég veit ekki, ég sé ekki neitt. Nei, en núna förum við vonandi að sjá hvað er að gerast. Já. Það er Reinhardt, ég heyri það. Já. Það er og Rissa held ég. Það er Rissa, ég heyri Jó Rissu. Ég heyri Jó Rissu. Kannski er sörningarskip. Já, það kemur eitthvað. Það kemur það. Þorbjörn er, nei, Þorbjörn eru sem sagt að taka. Já, þeir. Og eru með doppelsíld, það er Sari á, nei, það er Rissa á Sigma. Þeir eru einmitt að. Nei, Hrútar eru að taka. Nei, Hrútar eru að taka, Þorbjörn eru að defenda. Já, þau eru með. Nei. Jú, Hrútar eru að taka, jú. Þeir eru að í takkinu og já, það er rétt til þær. Þess að Gulugur er að spila Reinhardt, Partus er á Sariu, Bessi á Cassidy, Gummi á May, Woody á Bartis og Shot á Lucio. Já, sem við höfum séð áður í honum. En já, Hrútar eru að taka. Það er örgli mér að þeir eru að defenda. Það er sem sagt Bjarki og Fæður Þögg á Sigma og Rísu. Steppi er þarna tekin af Gumma en hann er að spila Shatter frá Gulugaur. Gulugaur, hann er stórhættur með þetta Shatter.
faði þau ekki Nei, bara herðu, ekkert sko. Að pæli í það sem að gerast. Nei, sko, núna ertu samt að rugla í mér. Er ég að rugla í þér? Gilegur, af því að nú er ég að horfa hérna og hverjir eru í hvaða liði. Nei, þú ert í ruglinu eins og alltaf. Þú veist ekki hvað það er. En það er skjárin minn sem er að rugla í mér, af því að það er búið að setja sem sagt Þorbjörn það sem hrútar eiga að vera og já. Þess vegna var ég að ruglast. Já, ég hélt þetta Og væntanlega sjá þeir áhorfendur streamsins sem er að horfa þetta líka. Já, þá er þetta öfugt. En þetta er sannsagt öfugt. Ef þið eru að horfa á myndina á hrútum þá eru þið að horfa á sannsagt liðið Þorbjörn. Þannig að það er sannsagt Þorbjörn sem er að gera árás núna. Sem er að taka. En hrútar eru að defenda. Það bara ekki alveg réttu megin sem að liðin eru. Já, en ok, fyrst að þetta sé loksins komið á reynd. Komið á gang, komið á reynd. En gul, við sjáum að hérna, hrútum gengur rosalega vel að halda þarna við þetta tjók. Þetta getur verið, ef þú missir momentum með þarna á þessu tjóki, þá getur verið rosalega erfitt að fá það aftur. En við sjáum þarna að Benni var komin þarna eitthvað í bakið á þeim og var tekin af Gunungur. Jæja, það er bara þá spurning hvað Þorbjörn ætlar að gera til að koma sér áfram. Já. Eiga bara undir mínútu eftir, það er réttu mínútu og þurfa að fara að spýta í lófana til að komast. Já. Sýnist þau eru aðeins að vinna sig eitthvað. Þau eru að reyna að horfa ekki veggi og þau eru með fjögur önnur út. Við sjáum að það geti, þannig að kemur námleiti. Hannobleiti og Gumm. Benni nær strax Bessa. Við sjáum ekki, hann nær ekki neinum öðrum, en Steppi er að nær þremur, þetta er svakalegt. Hann bara, þetta er komið gott, við ætlum að komast. Steppi sagði bara, heyrðu, ef Benni sér ekki um þetta, þá sé ég um þetta. Fengur sér 2.50 á tímann eftir point A. En þau þurfa samt að halda áfram þessu momenti, momentum til að stöðu og Bjarki tekur hann. Já, þau þurfa að halda momentuminu gangandi og ætla sér að gera það með 2-3 á pointinu núna. Þau eru ekkert voða mikið að taka forward positioning. Það voru að grúpu upp. Já, ég meina Þorbjörn sko. Já, en hrútar voru bara grúpu upp. En það sem ég er að segja er að Þorbjörn hefði getað nýtt sér þetta til þess að taka þetta aldrei mikið pláss á mappinu, en ákvaða íta og vara sér aldrei. Og núna er Bessi komin að það í baki og tekur Steppa og hérna hrútar mæta á svæði. Hann fer bara inn, já, tekur út faðið þögn. Já, hann er óttalaus þessi maður. Og kemur þarna með honum múti, tekur út Titan. Sjótt var hana. Fara hútar, koma sér upp á highgroundi til að stoppa þau, þá þarf náttúrulega Þorbjörn að hugsa rútar, hvað þau ætla að gera til að komast Þorbjörn áfram. Þorbjörn er komin sko hálfa leið gegnum point B, en hútar ætla núna að fara alveg eins nálægt þeim og þeir mögulega að geta. Kemur að út window. Þetta var fæðistrekkinn úr window sem að tekur báða supportana og Gulugur eitthvað að dotta Steppa. Hann er að stríða Steppa sko. En svakalegur sko. Stendur þetta bara og heilsar, hvað þarf að gera? Tóku tvo, hvað þarf að gera í þessu? Og Benni hérna tekinn af Pardus. Hérna, en við sjáum það, hrútar eru komnir mjög framalega. Mjög nálægt Þorbjörni. Og þeir eiga alveg efna því. Og því að jafnum þau tapir sem tímfætti, þá eru þeir nær. Kemur út Shatter, nær Bjarka, en það kemur út þarna Transcendence frá Titan sem þýðir að það er engin dauður fyrir núna, fyrir að Bjarki fellur. Og sjáum að hrútar eru bara daldið að rífa Þorbjörn alveg í sundur. Já. Þeir komast mjög lítið. Benni var nú komin að það á payloadið og var að íta, Þannig að Rútar þurfti að bakka og stoppa hann. En það er ekki seinna vænna því að núna eiga Þorbjörn
minn en 10 sekundir eftir. Veit ekki alveg hvað faðir þauk var að gera þarna. Nei. Hann hefði átt að bíða. Þetta er bestið samt, en allt er kemur fyrir ekki og það en, er búið mappið. Þetta er round búið. Þorbjörn í raun og veru gerðu að mínum mati nokkur ákveðin mistök. Við ákveða að hafa double shield hjá sér. Við vorum of sein að skipta út töngunum. Já, þau hefðu getað skipta út töngunum á það eftir að þau töpuðu þessum teamfight þarna á point B. Hefðu getað farið yfir í rushið en mögulega gerðu þau það ekki vegna þess að þau spiluðu rush þarna á móti hrútum áðan á einmitt á sanktum. Mm-hmm. Og það gekk ekki betur heldur en þetta. Þannig að þeir hafa kannski ákveðið bara, eða þau hafa ákveðið bara, heyrðu, við erum með plan og við bara vinnum með það. Akkurat. Það sem að mér finnst Þorbjörn hafa gert alltaf mistök er að þeir eru komist inn á point B, taka út þarna gulangur, rosa seint, hann er staggraður harkalega, þar hefði verið akkurat tímasetningin fyrir Þorbjörn þess að fara mjög framalega og taka allt plássið á point B. Algjörlega, algjörlega. En gerðu það ekki, Rútar gerðu það síðan seinna meir sem að alveg hreint út sagt gaf þeim mappið sko. Rútar voru þarna í rosalegri yfirbyrra stöðu, voru eiginlega, sko liggum við bara fyrir utan dyrnar hjá Þorbjörni þegar þau komu aftur til lífsins og það var ekki þægileg staða fyrir Þorbjörni að vera í sko. Nei, mér sýnir samt Rútar ætla að taka ákveðið mjög skemmtilegt dæf kom. Það sem þau eru með Önu og Sen. Önu og Sen. Og Widow í þokkabót. Já, og þú veist með þetta. Þetta er mjög áhugavert Tracerinn. Þetta er skemmtileg dag. Því að þú veist með náttúrulega, þú veist með Discord orbið frá Sen sem því er að ef þú hendir Discord orb á einhvern karakter og þú fær tvo dive-tanka þarna inn í Winston og Dífu. Og svo kemur Tracerinn líka, það er bara sá sem við erum að miða auðvitað. Það er stór hættulegt. En Steppi náði að taka út Gumma hérna áðan. Og við sjáum að sko gulur gaur er komið með Primal. Þetta var rosa hratt hjá honum. Já, það voru konar sko 3:30 eftir og hann er bara komið Primal sko. Náðu að klára hennar teamfight frekar hratt. 3 mínútur eftir hérna. Þau þurfa að gera í raun og veru eitthvað til að stoppa þetta dæf hjá þeim. Núna þurfa að Þorbjörn að gera eitthvað almennlegt í þessu af því að þau... Partus missi mekka sinn og Benni tekur hann síðan út. Vel gert hjá Benna að ná Partus hana af því að það þarf eitthvað að fara að gerast almennlega hjá Þorbjörni. Þetta þarf bara að ganga þeim í vil ef þau ætla að vinna þetta mapp. Þau geta það þá. Það eru hérna 5 mínútur eftir og ef þau geta stoppað... Kemur út Nanomonki. Þetta var svakalegt hérna... Muna ógeðslega litla og hann nær honum með þetta einu. En Gummi tók hann út Benna sem var hérna á lowgroundinu. Þau þurfa nú að fara að droppa já, til að contesta. Þetta er orðið ansi tæft. Þetta er orðið mjög tæft. En þau eru... Ja, þú veist, Bessi er svolítið að... Bessi er að gera þeim mjög leitt og núna sjáum við að Partus er að pússa og þetta er bara að vantar örfá að metra upp á. Kemur út transcendence frá short. Og drekin nær engum. Núna er faðið þau fallinn og hann kemur út flokks. Partus frekar low en er að fá gott í link. Bessi eru stórhættulegir. Gulugur með primalið og það er ótrúlegt að Bjarki sé þarna ennþá. Og Rútar taka mappið. Rútar taka mappið. Þá er bara staðan komin upp í 2-0 fyrir Rútum. Núna þarf Þorbjörn að fara að gera eitthvað til að snúsa algjörlega við. Við sjáum hérna Steppi komin Play of the Game. Steppi Play of the Game, hættir. Það var svakalit, ég held ég veit hvað þetta var, sko. Já, þetta var eitthvað frekar snemma, sko. Þetta er náttúrulega stór hættulegu maður, sko. Og einhver komst inn í augsýn hjá honum Steppa og þá gastu bara sagt bara bless. Ekkert kjafta þig. Það var bara bye bye sko. Já, núna þurfa Þorbjörn að fara að gera eitthvað svakalegt til að snúsa við. Ef Þorbjörn tapar næsta mappi, þá er þetta bara búið. Þá er þetta búið. Og Rútar geta, ef þeir vinna næsta mapp, halda að vel á spilunum sínum, er ekki of cocky.
Akkurat, akkurat. Verður ekki á góðu með sig, þá eru þeir bara búnir að vinna þennan leik, taka næsta map. Mm-hmm. Og, en, Þorbjörn náli séns. Eiga séns, þeir eiga séns. Þeir þurfa bara að spýta í lófana, að fara, þurfa að vera duglegir að breyta. Já. Þú veist, ég búin að taka eftir því að þeir eru bara, við erum að vera þessar sex heitur. Já. Og við erum bara að vera þær. Pínu þannig, en það gæti náttúrulega verið út af því að í fyrsta mappinu og í fyrsta rándinu á fyrsta mappinu, þá breyttu þau til þess að matcha það sem að Hrútar voru að gera. Og já. Það fór ekki alveg nóg vel hjá þeim. Nei. Miður. En við náttúrulega vitum það, við höfum spilað mátu Þorfinni áður. Þetta þetta er lið sem að, sko, þú vinnur ekki Þorbjörn yfirleitt fyrir henni í fulla hnefana, sko. Nei, ég held ég hafi séð fá lið í almennabökunum fara jafn oft í map 5 og Þorbjörn gerir og þeir gera það með því að vera bara algjörlega svona með algjöru þrautsegu og þrjósku. Tekið þetta bara á þrjóskunni að komast í umspilið er bara á þrjóskunni hjá Þorbjörni. Akkurat. Og þetta er lið sem að getur allt, eða ætla þess að já, nú þurfum við bara þeir að finna að sína. Þetta er alltaf ógæslega mikið, sko, að þú veist, það er komið nýtt mót, nýtt season, allir eru að koma úr svona ákveðnum svona frí æfingagýr og það er aftur að fara að koma í bara svona, herru, það er keppni, nú þarf að keppa, skil, komast í keppni skapi, komast í headspace, sko, það er spurning hvort að Þorbjörn séu bara hægast að í dag, í kvöld. Já, kannski. En við ætlum að fara í stuttupásu. Það verður heldig sýnt eitthvað highlight-vídeó sem að ég hefst að sé sturlað. Já, mér skilst þetta eigi að vera eitthvað svona highlight frá helgamótinu. Það hefur ekkert neitt komið neitt það áður fyrr, svo við erum þá að fara að sjá það í fyrsta skipti. Þannig að bara njótið vel og við snúum aftur með afgöngin á svo leik eftir smá pásu. We'll be right back.
Velkomin, velkomin aftur. Núna heyrist í okkur. Ja, núna heyrist í okkur. Við heldum við fengum upp eitthvað aftur hérna. Akkum eitthvað upp á skjáinu og þið misstu af mjög skemmtilegu fótobombi hérna já, fyrir svona nokkrum sekúndum. Nokkuð sem að þetta hefur verið mystery. Já, sem var hérna fyrir aftan okkur. Já. Þau mættu hérna fyrir aftan okkur og heilsuðu upp á alla árið. Já, það ég mér sýnist ég sjáu hérna fyrir aftan okkur já, svona. Þau eru greinlega hérna í arena að horfa leikinn live. Já, já, já. Það er náttúrulega fyrir ykkur sem að horfa náttúrulega, þú veist, ef þið viljið ekki vera heima sitt í sófanum og vera algjörðu sóðar. Á getið þið komið hingað og verið algjörðu sóðar. Og verið sóðar hérna í staðinn. Það er stór skjáur hérna. Það er stór skjáur, sko, það er náttúrulega að vera að sýna þetta allt. Þetta er geggjað að fylgjast með þessu. En við erum að fara í hybrid. Já, við erum að leiðinni í Numbani. Þorbjörn mátti það og ég veit ekki hvað hrúndar ákvað að velja að taka þetta fans. Það kemur bara ljós. Þeir byrjuðu náttúrulega defense on. Já, en kannski vilja þeir... Nei, þeir byrjuðu á attack on. Þeir byrjuðu að... Nei, hrúnda byrjuðu að defenda það. Þeir byrjuðu að defensa það. Já, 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 ég er að tala hrúnda, já. Þannig að það er mjög líklegt að þeir... Þeir völdu reyndar attack. Þeir völdu greina attack. Við erum að fá það í eyrun. Já, já, það er alltaf gott að hafa svona lítið fólk hérna. Það er alltaf gott að vera með rödd í höfðun á sér, sem að segir manni sniðu á hluti. Ættum ekki að treysta það sem þið sagt inn í mínum hús. Ég ætla að halda því fyrir sjálfum mig. En við erum að fara inn í mappið já. Núna. Það eru svona tæplega, það eru rúmlega, það eru 15 sekúndur. Nei, heyrðu, við erum komin með annan frá Titan, fyrstu, nei frá Rútum. Fyrstu breytinguna, kúasmælin er komin inn já, hjá Rútum. Já. Og hann kemur ljós hvað kúasmælin spilar en hann er gæti nú verið að hann sé að fara að spila tank. Hann já. Er að spila tank Kúas. Og hann ætlar að spila Wrecking Ball. Smalinn, ég hérna að skrifa blaðinni. Já, hann hérna bara fyrir frá mig, ég þarf ekki að skrifa þetta. Já, minnst það fínt bara já, að hafa þetta hérna. Já, gott að vita þetta, ég ætla að skrifa þetta líka. Ég samt að skrifa nafnið þess vitlaust. Þetta beint fyrir fram að þeir, sko. Já, ég veit, ég hérna bara alveg steiktur. En við sjáum að kúasmælin er á Rekkingból, Partis er á Dífu, Bessi á Coldcasti, Gummi á Tracer og Woody Moody og Shocked eiga eftir að velja, en ég skal láta ykkur vita hvað þeir velja eftir smá. Já, og nei, ég skrifa þetta eitthvað eitthvað sem hann. Það er, Woody já, er á Önu og Shocked er á Send. Já, og hjá Þorbjörni er Bjarki seint á Sigma, það er þökkur Rissu, Steppi á Cole, Benni á Hanso, Titan á Mercy og actually Alda á Baptiste. Þetta, þeir eru runna svolítið sama og þeir búin að vera að gera, sko. Já, þetta, þau eru þetta var runna á hann, ætlaði að defenda. Eru rosalega confident með þetta, með þessa tanka. En miðað við hvernig þetta búið að ganga að hinga til hjá þeim þá því miður er það hefur ekki verið svo. Já, en við erum búin að vera með gulan gaur, við erum búin að vera með gulan gaur inni frá Rútum og kannski er kannski hérna þetta... kúasmalinn kryptonætið hjá þeim þegar á móti Þorbjörn. Já, kannski getur Þorbjörn eftir þessa skiptingu bara tekið. Já, þeir eru alltaf að vera búin að taka út, Þorbjörn partur svo mekkana sínum en Benni og Titan eru fallin og actually alda fylgir eftir og en Kúasmann fer út af. Kúasmann sagði hérna takk fyrir mig. Ég búin að gera nógu gott. Ég farin. Flott. Partisan tekur steppa. Fæðug fellur og Bjarki og Hrútar taka þarna mjög sannfærandi. Já. Taka þetta mjög hratt með 5.19 á tímanum. Núna þurfa þeir að koma sér í gegnum point B og point C. Já. Point B er náttúrulega þekkt fyrir að vera langt og erfitt að venda fyrir þannig að þetta gæti reynst Þorbirni erfitt allir þessi tímabanki hjá Hrútum og við sjáum að Hrútar eru komin mjög framalega af mikilli aðgerð. Skilja einn eftir á peilotinu til að koma því áfram en síðan bara algjörlega stoppa þau upp hotnaf. Líklega er það Shocked Overwatch sem að er þarna á peilotinu. Ég ætla að giska það frekar aldrei en að Woody hafi verið skiljandi. Já, það eru greinlega confident að skilja einn dýlir en eftir. Já. Sjáum að kúasmálin fellur þarna en þeir treyta þarna fyrir actually Öldu. Alda er sem sagt farin út líka og Steppi er tekin. En Titan er með ressið og Steppi er komin aftur. En það hefur ekkert gerst núna hjá Þorbirni, þeir eru bara ekkert að stoppa Hrútum, Hrúta og
Hrútar eru komnir núna inn á point C með 5.5 mínútur rúmlega. Benni náði að taka út Bessa en féll stuttu eftir á. Það var bara partur svo bara, heyrðu, þú drepur ekki mína vinni, takk fyrir. En eins erfitt og það að vernda point B á svona hybrid mapum, þá það jafn erfitt oft að taka point C. Já. Þannig að núna eru Þorbjörn komin daldið í yfirhendina hvað varðar spawn til dæmis. Það hérna respawn advantage fyrir defenderana. Kemur út nanoblade, kemur út flott fíl til að stoppa þetta. En það allt kemur ekki, hann nær til með nanoblade-inu. Steppi tekur samt, steppi hins vegar tekur Bessa. Ja. En Hrútar klára. Já, með 4.53 í bankanum. Þetta er rosalega mikil tími. Þeir klára með meiri tíma heldur en þeir fengar að byrja það. Já, þeir greiddu 53 sekundur á sig. Það gerist ekki oft á þessu mappi. Bæta næstum við heilli mínútu. Nei, þetta gerist sjaldan nema bara í einhverjum kompleikjum sem að þú ert að spila móti fólki sem að veit ekki hvað er að gera sko. Ja, það gerist eiginlega bara daglega sko. En hérna Þorbjörn er samt ekki lið sem að veit ekki hvað er að gera. Það er bara að keppa móti liði sem að er mjög mjög vel skipulagt. Ég vill og er að spila mjög vel saman. Einan sem ég vill frá Þorbjörni eins og núna er að halda Sigmaðanum en þeir taka Roadhog í staðinn. Þeir eru risuna, þeir eru búin að vera of. Þeir þurfa peak potential sko. Já, þeir þurfa einmitt, þú veist, hookinn og allt þetta og rissan, þú veist, hún ekki nóg til að stoppa neina af í raun og veru við hvernig Hrútar að spila. Og Rissa rosalega sterk ef að óvinurinn langt í burtu frá þér. En ég að sjá hérna mjög áhugavert hérna frá Hrútum. Þeir eru að kúa smalinn og dífu og partur svo Roadhog. Já. Þetta er eitthvað sem sér ekki oft. Nei, en þetta getur verið daldið áhugavert á defense, sérstaklega því að nú ertu með Partus ætla bara greinlega að labba og stoppa fólk frá því að fara þangað sem það vill fara. Þú ert með Bessa ennþá á þessum Genji, Gumma á Tracer. Og Shockt er komin yfir á Brigg. Þeir greinlega eru að kalla það að Steppi sé að fara að spila Tracer þetta. Þeir búast við þessu. Já. Allavega einhverju svipuðu. Og fæðu þau gerir hana að testa vatnið, hendur út innum hún, kýttir ekki. Kúaspaninn eitthvað að vera klókur, þannig að hægra megin við vinna. Fæðu þau nær húki á andstæðingsinn hérna hann Partus, sem að sleppur með því að hoppa niður á sölunum. Men Partus ekki búin að fá nóg mikið healing nema til þess að vera bara á hálfu held. Þau ekki beint að reyna að fara alveg strax á pointi, þetta er highground bardagi. Hver getur haldið highgroundinu betur áður en að fara niður á pointi? Steppi að fara eitthvað fyrir aftan en afgangurinn af liðinu hans bara hann dett í sundur á meðan hann í burtu. Það þökk eitthvað að einn. Hann að reyna að gera kraftið til að halda þessu lífi en komast í burtu. Já. En hann fellur. Hann fellur. Þetta er dálítið dýrkeypt. Hann hefði átt að hoppa út af algjörlega. Já. Núna er Þorbjörn með rúma 2.5 mínútu eftir og þarf að fara að láta eitthvað gerast mjög hratt. Ef þeir ætla að fara að keppa við tímabankan hjá Hrútum sem að væri þeim mjög gott en tækist að gera það. Þau þurfa bara að fara að koma sér á pointið. En hvernig, þú veist, ég mjög spenntur að sjá hvað þau gera. Bjarki er hann á fallin. Fellur hratt. Þú sjáum að faðir þau á ekkert eftir og kemur út dívabomb. Hann náði næstum bakið þetta. Nægir ekki neinum. Nei. Þetta var samt, mér sýnist að hann ætlar að reyna að taka rým ekki lið. Nei, hann er hættur við það held ég sko. Nei, hann er ennþá sem babydýva. Ætlar hann í alvörinni? Það er greinilegt. Hann ætlar að bíða eftir einhverju skemmtilegu call-outi, koma sér einhvers staðar skemmtilega fyrir og BAM! Hann ætlar að, heldur hann náði þremur? Kemur bara ljós. Gæti ná öllum þess vegna. Við sjáum til. Ég er rosa fórhaldum. Kemur út frá faðurþögg. Faðurþögg ætlar að henda öllum út af. Það er spurning hvernig það gengur í honum. Hann er stunnað Antineitaður sem betur fyrr rétt náði hann að hýla sig, hann var hann að antineitaður. En Partus tókst það sem að Fæðurþögg ætlaði sér, mistókst.
En núna eru hrútar bara að hreinsa. Já, þeir eru að hreinsa. Þorbjörn eru að falla á tíma, eiga rúma mínútu eftir. Þá er bara stóra spurningin. Hvað ætla þeir að gera? Fæðu þau að komin yfir á rekkból, sjáum við. Og Þorbjörn er náttúrulega með þrjú últ, bráðum fimm. Já, og það er spurning hversu vel fæðu þau að búin að vera að fylgjast með Patsnotes, af því að fyrir þá sem að fylgjast með Patsnotes og eru kannski óraspil í gærkvöldi, vita það að það er komið Pats fyrir Wrecking Ball. Hann má ekki vera fastur við neitt lengur heldur en 6 sekundur með teðrum sínum. Og það er spurning hvort að það hafi áhrif á það sem að fæðu þau ætla sér hérna. En mér sýnist ekki, hann ætlar upp á supportana, en Steppi koma að sjá út um allt, kemur Nanoblade, tekur út Öldu, tekur út Titan. Úlftin frá Þorbjörni eru bara eiginlega ekki að gera neitt, eiga tvö eftir. Það eru 10 sekundir eftir. Benni hendur út Dreka, þetta er alveg bara, þú veist, hann er rosa desperate þarna. Kall út Dreka, sjá hvað gerist, fellur, en Steppi hefur eiginlega bara últað ekki neitt. Jú, hendur út, en það, þetta af últi hans Steppa, þetta var bara Þetta var svona heilmeir í, hann náði hins vegar sjokk þarna, við sjáum að Titan svakalegt stól þarna með Lucio, en Bjarki komin yfir á dífu, komin á pointið og overtime er ennþá tekandi. Núna gæti fæðu verið í vandræðum af því að við erum náttúrulega að spila á live service, hann getur ekki hangið þarna endalaust í pilotinu. Hann hookar og mappið er búið. Hrútar taka þetta enn og aftur. Hrútar taka þetta og eru þá komið þrjú stig sem þýðir að leikurinn er bara búinn. Sennilega bara búinn. Þetta ég, veistu, samfærandi sigur í hrúta. Já, þetta var mjög samfærandi, en veistu, ég er svolítið svona sjáum hérna samt besta með Play of the Game. En veistu, ég er svolítið ósáttur. Fínu, þetta er svona persónulegt. Þetta er fyrsta svona casting og svona allt svona í gegnum að rýna hérna. Ég var að vonast svolítið eftir meir. Já. Ég var tilbúin til að vera tíu, gaman að vera með lengri leik. Heyrðu, þarna er mætt lið aftur hérna. Já, anna er heilsi. Gaman að sjá okkur. Gaman að sjá okkur, þið eru live. Þið eru live. Og en já, ég er alveg sammála. Ég hefði alveg verið til í lengri leik. Já, ég hefði verið til í lengri. Þetta hefði farið ef þetta hefði farið alveg í 5 up, það hefði verið æðislegt. En við erum að frétta það að það verða víst engin viðtöl við spilara sem að mest Það er svolítið leiðilegt. Minnst það pínsúrt, en svona er þetta. Já, það við bara fáum þá viðtöl við fáum það ekki að heyra hljóðið þeim, en hrútar eru komnir í úrvalsdeild. Við óskum þeim bara innilega til hamingju með það og náttúrulega ég bara hlakka til að mæta Þorbjörni í opnudeildinni í season 3. Ég segi ekki annað, sko. Ég er rosa spenntur. Þetta byrjar í næstu viku. Og einmitt það sem, þú veist, þetta er þessum óbygglega fleiri en bara við tveir, en þú veist, við erum búin að vera rosa spennt, við erum búin að vera dullur aðeins okkur, og þeir sem eru að spila, við erum dullur aðeins okkur, og bara fyrir þeir sem eru að horfa á þetta líka, þú veist, þeir eru bara, þetta í raun og veru, sko, þetta væri í raun og veru ekki hægt út af í raun og veru fyrir áhorfendur, sko, þú veist, til hvers að við vera að spila, og halda einhver svona mót og ekki geta syngta, það er einmitt mest Líka bara svona ef ég fæ kameruna, þú þarna sem ert heima að horfa, áttu 5 vini, spilaru óvots, áttu 5 vini, þú getur verið með, fyndu 5 vini og láttu að spila leikinn með þér og hefst, fara að spila óvots. Já, þetta er ógæslega gaman. Já, þetta er ógæslega gaman. Mér finnst líka einmitt það að þú veist, skiptir ekki máli hversu góðu þú er. Nei, skiptir engu máli. Getur alltaf, þú veist, bara... Ég er ekkit sérstakur. Það er ekki að segja. Nei, þú veist, skiptir raunir ekki hversu góður þú ert. Þetta skiptir svo ógæslega miklu máli þú veist, fyrir mér er þetta mót miklu meira svona, mér alveg sama hversu góður ég er. Þetta er bara að hafa gaman. Þetta er bara að taka þátt. Þetta er bara að taka þátt, hafa gaman, kynnast fólki, skilur þú veist. Þetta er alveg... Ég meni, ég er búin að kynnast fullta fólki, bara í gegnum það að vera að spila í liði. Og líka bara, ef þú spilar óvots og ert að grænda ladder hverju viku, eða hverjum degi, djúðvorkinni er. en meina, þetta er allt annað experience. Þetta, svona á leikurinn að spila er.
þú ert að spila leik með öðru fólki, þú ert að tala beint við það, þú ert í voice chat og þeir eru að finna út hvað ætla að gera, heitirnir ykkar vinna saman, þú ert ekki quick play, þú ert ekki að gera bara eitthvað, þú ert ekki bara þarna, heyrðu þarna einhver, ég ætla að drepa hann, þú ert að hugsa aðeins dýpra. Já. Og það er svo stórt. Þetta er svo mikið réttarlegin til upplöðanleik og það er svo gaman að hafa fengið tækifæri á Íslandi til þess að upplöðanleik svona. Já. Þegar season 1 af almennabyggunum kemur, þá var maður eiginlega orðin alveg burnt out á odds. Við skulum viðkynna það. Maður var að horfa á odds lík og hugsa, af hverju geta leikinni mínir ekki verið svona spennandi? Já, þú verður náttúrulega hugsa þetta svolítið að vera í þessu. Ekki svona góðir endilega, en svona spennandi. Já, já, þú veist, þú verður náttúrulega hugsa þetta, það er mjög opnum deildinni. Sko. Já, en sko, það er svolítið sko. En málið er að ég hef spilað leiki í almennabikarnum sem að hafa verið jafn spennandi og óvots lík leiki sem ég hef ofta. Já, þetta er einmitt það sem ég er að segja. Skiptir ekki málið hversu góður þú ert. Þetta mun alltaf vera spennandi. Þú veist, skiptir ekki málið, þú veist, ég vil frekar horfa á einhverja atvinnumenn skilur við, hérna einhver stúrt í heimi, gera eitthvað crazy shit skilur við, þú veist. Sko, en þú veist, þetta snýst bara um að hafa gaman, þú veist, og þú veist, reyna að gera eitthvað skemmtilegt út í. Þetta er líka, þeir eru út að horfa á bestu leikmenn í heimi, spila, sko, eru út að horfa á, sko, 20. leikinn í röð af bestu leikmenn í heimi að spila sama kompið, hvora mótið öðrum, aftur og aftur og aftur á öllum möppum. Þá ertu orðin daldið þreyttur að ég horfa á, skilurðu, San Francisco Shock vinna annað seasonið í röð. Já. Það er mjög gaman að horfa á almennabikarinn og hugsa, hvað eru þau að fara að gera? Já. Og svo gera þau eitthvað sko, og það er alltaf geggjað. Já, sko, ég hef alltaf sagt þetta, mér erist alltaf underground senunar mikið skemmtileg. Já. Alveg, við erum svolítið, þetta er svolítið svona underground dæmi, fíla í botn. En já, Þeir bara, er þetta ekki þá bara komið í kvöld? Við getum staðið í allt kvöld og bullað, sko, þið nennir ekki að horfa það. Nei, nei. Ég þakka fyrir mig. Ég þakka innilega fyrir mig. Þetta var mikið styttra en ég hérna var að vonast eftir. En það verður bara að hafa það, að maður getur ekki alltaf að fengið það sem maður vill. Nei. Hrútar eru komin í úrslit. Season 3 er að byrja bara detta á og byrja í næstu viku. Fylgist með. Við verðum hérna, ekki kannski alltaf við, ekki alltaf við, nei, við erum með hérna. Fjögur mismunandi kastin dúo, það er með að talaði okkur. Já, og þið fá að kynnast þeim. Já, já, þau koma öll hérna fyrir framan, var gaman fyrir bara ykkur alla. Og við þess að sjá, þú veist, þetta lið, þú veist, í personu skilur, eða svona, þú veist, svona sjá okkur eins og við erum svona standandi hérna, í staðan fyrir einhverjar svona hetjur bak við töluna. Þú veist, þegar við höfum verið að kasta, við höfum ekki verið með facecam, sem að áhorfendur sjá okkur kasta og bara hæ. En hérna, já, bara takk fyrir kvöld. Fyrir kvöldið, vonandi skemmtilegt restin á kvöldinu. Við verðum hérna, en hérna, almennabikarinn verður í arena, alltaf lögða, er planið. Já, sko, nema eitthvað hrikalegt og hættur að gerist í samfélaginu. Já, með við sótt þarna regluna núna, eins og myndust á þarna í byrjun, þá koma leikmennin ekki hingað til að byrja með. Nei. En casting og tækni, þú veist, allt production tímið kemur hingað. Þannig að þið megið eiga vonaði að horfa á þetta production value á hverjum lögadegi. Það verður sýndið tvei leikir. Season 3 verður. Tvei leikir, eitt úrvals og fyrir þá sem þú veist náttúrulega ekki endilega horfa á þetta heima hjá okkur, endilega þú veist, ef það er pláss með við hvernig staðan er komi hingað hitti, og fá að hitta fólki í samfélaginu og úr samfélaginu og hafa þetta bara reyna bara að gera þetta season skemmtilega með hvernig þetta er búið að vera seinustu tvö skipti. Ja, við erum community og gerum það vel, við ættum að vera stolt að því. En við þökkum fyrir okkur hérna úr arena og bara gott kvöld. Yeah.
Thank you.